Ketheka, wirigiro bwakwa nwithirite uri na igita ririega narua iri Jumapili ya tariki 26 mweri juju jwa 8 mwaka 2026. Ni mbitagwa Kabu Mutharimi, ngucokeria nkatho cia mwanya ni bwega nontu bwa gututhura. Ni utwethitie nyomba nteto ira iri na igweta kathetune ka Amiru. Tukethira tugitegera ira nacio iringite biongo bia nyomba ya nteto, na aria tukethira tugitegera nkirano ya gisiasa ira itite na mbere gukujirwa inya kathetune ka Amiru iri mbumburano gatigati ka mirengo iri ya gisiasa, bara ba murengo jwa one term na bara bari kiri murengo jwa two term, itwikite uga mbuge aria mbarie nkirano cia gisiasa ira igukijiri narua kienine kia cukuru e Kinjo ni kiri gicigo mbunge kia Central Imenti. Indi twambiririe na yaria ya gwita na mbere kiri gicigo mbunge kia South Imenti. Nari gikundi kia atongeria kuma kaunti e Meru, ario mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri, mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East Mpuru Aburi, na uri mutongeria wa kiama kia NOPEU, na kinya mubunge wa gicigo mbunge ki kia South Imenti Shadrack Mwiti, amwe na atongeria kathumba kuma kaunti ya Meru, bagikinyithia ntere cia mitungu kiri mubango jwa wonjorithia kiri ikundi mwanya mwanya ntere ii cia South Imenti, na aria siasa cia kuthetera thirikari ya Kenya Kwanza, Rais William Samoei Ruto, ciitire na mbere kuringwa kienine ki. Ningi akari bakiurua kuiyika munini wa rais Professor Kithure Kindiki nya kiri kiuthi gia siasa 2027. Riboti ithuranire na gutarirwa ni Jeff wa Gituma. Bakiaria bari mitungu, bamwe ba ajumbe kuuma aja kaunti ya Meru ni baugite bo bageta na mbere kugwatira thirikari ya President William Ruto na munini wawe Kithure Kindiki nikenda bakojuria mawirane jao ja mirandi ya witi na mbere. Mimi nitaleta maendeleo na nitafanya na hii serikali ya William Samoei Ruto na Professor Kithure Kindiki. Na mjue vizuri, Kindiki ni jirani na alikuwa atumane leo, lakini ndio nitaongea baadaye. Sisi tutaunga serikali hii. Sisi Mount Kenya East tutaendelea kufanya kazi na serikali, tusupport Samoei Ruto, vile vile mtoto wetu Kithure Kindiki. Antu bau bangi abakwirumia, barirumia nikenda tubakira, tubakinyukira, tubatigira giti kia deputy president. Amiru babue burigua, bukarekia giti kia deputy, bugakaria giti kia deputy president, bwakaria Professor Kithure Kindiki, ni ibo Evans Mawira. Mawira antu baba baikue bakanyue chai kwa munene. Ni aria booritie Amiru na mwingi jwa kirimara kia Bwagaiti kugwatira atongeria bau. Ntikumenya tukaria atia antu betu, twi tuthuura antu betu, nukwona Ndindi Nyoro araumire na aria athithia kiawe. Eh? Rebu ingi bakuthithia. Atwi tukaria atia antu betu ri twina uketwo aja? Turinge siasa kana twarie mantu ja maendeleo? Baabwi ni kira untu bwina metho na butikwona. Ati muntu ariuma na akauma abure busikize, musikize nini? Eh? Ati busikize? Ehe. Tumia macho, my friend. Amiru. Amiru bweku. Antu be, na ndauga Mumiru, ndiuga muntu wonthe uria ukara Miru, kinya ni ndomba kwithira impumite kungi, indi ndi Miru na untu ino nkari thaa iriku? Ndienda kubwira, baatwi tukathikira gituma na fitina iria ikuretwa ni antu bangi, nontu ka baretete nikenda batutunya kiria twi nakio. Uramenya muntu akienda gugutunya gintu giaku, kuru ikienda kujukia nyama ithithagia atia? Teka irumagia, irumwa ukauga kuru iu, ukoria kuru ii ni irekwa. Ni mantu kinya jekiri kirore ni Mpuru Aburi. Amen. Na nkenda ubwira antu betu, sisi hatuna vita na mtu yeyote. Vita yetu ni moja. Mwaka wa 1960, tulimpatia Mzee Jomo Kenyatta miaka 15. Tukampatia Kibaki miaka 10, Mkikuyu. Tukampatia Uhuru miaka 10, Mkikuyu. Tukampatia Gachagua miaka 2, Mkikuyu. Yote ni miaka karibu 40 wakitawala sisi. Wakati ule sisi tumepata bahati, mafanikio kutoka kwa kijana Mkalenjin Ameweka mtoto wetu Meru mwenzetu, Profesa Kithure Kindiki, akiwa namba 2. Wanatuambia tuseme one term. Mtakubali? Mtakubali? Sisi tutasema asante, Mheshimiwa William Ruto, kwa kutupa kiti ya namba 2. Na sisi tuko tayari kufanya kazi na wewe. Tunajua eti ya kwamba mwaka wa 2027, Kithure Kindiki akiwa running mate wako, mwaka wa 2032, rais wa nchi yetu ya Kenya atakuwa Mmeru wa kwanza, Profesa Kithure. Na Mwiti atakuwa hapo. Haista karibu hapo. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Nandi tugarukirie ritho rietu gutegera nkinyangano iria igugujiri kienine kia cukuru Ekenjo iri kiri gicigo mbunge kia Central Imenti. Na aria nkinyangano ii cia gisiasa gatigati ka atongeria baria bari kiri mirengo iiri ya gisiasa, baria bari kiri murengo jwa two term, kuringira ndebe Rais William Samoei Ruto na Kithure Kindiki, batongeretue ni Kirima Nguchine uri mubunge wa Central Imenti. Bangi nabo bara bakumereria mata giti kia gicigo mbunge ki ario Kimaita, uria nwe wonekere kwithira akithetera Edwin Sifuna, ningi gwitithia na mbere gutambia siasa cia upinzani kienine ki. Guku kuri nthande cia siasa iria ikujirwe gucokaniria miario gatigati ka atongeria bara bari kiri mirengo iiri ya gisiasa. Riboti ithuranirue na gutarirua ni Mutugi wa Kiambi. Ibwega nontu bwa ngugi iria Mheshimiwa Muthuri atwitirite mwanka ariku? Principals ba Sifuna, atongeria ba Mwananchi bena retreat Nairobi, na ijo bakubanga mantu ja kwija Meru Sunday iu ingi. Na ndenda umukaribisha mucemanio juu wa Sunday iriku iu ingi, na twonie Kenya iu ingi, baatwi Meru turi antu bendete thiri. Na antu bomba kurugama bagatarwa bakimenyaga Kenya ingi ikaa yonthe, Meru itia. Ibukwenda u antu betu? Ibukaribisha Sifuna Meru? Ibukwenda murengo juju? Na u buri bwinthe? So, ni ndio Sifuna. Kindiki ni CC. Sifuna si CC. Uni ndari kiamene gia Azimio. Kwethira county ya Nairobi is the worst run county, let's see your scorecard. Tutikwenda kibubani kiu gikwenderea naaja. Na wethira Uhuru na tutigire tuti ndamu imwe, twamukuriria kiama na ba Gatobu na ba Kimathi, uu enda giti aja, tutimuthingata. Twina geetu nandi, mwekuru wa Mumiru na ciere nchambe gwitwa Kithure Kindiki. Na ciere kana ti ciere? Tutikwenda, na baba bakwenda iti bia mangavana, bukaegwa ngugi i Kindiki a president. Tigei kwija gwikira antu maruru na aja. Na ndenda utege community cionthe, untu turaa community cionthe cia Kenya yonthe. Bonthe, weta Mombasa, bari ba barenda kwa president. Weta Kisumu, barenda kwa i. A weta Mbaruya, barenda kwa i. Abu indi ri bunenkeretue aya ri, bukareja aka, bukareja aka buticiendete buru ri? Imbi utuma Mbaruya baigua Sifuna, uu ugwitwa Sifuna, benda kumuthingata bonthe. No kethira muntu arungi aja akiuga Kindiki tu mwega, i Sifuna mwega, kana i Karoncho mwega, kana i muntu ungi mwega. Rugi antu betu. I Meru County ukwona mwaro ng'ina agwikia mutano ng'ina kotini nontu bwa magamba ja miunda. Meru, njui twendane. Njui twendane, ukendia iria, kenda gwikia mutano nyakwe kotini, ka mwaro nyakwe. Twendanei, nkoma yagie ngugi. Mumiru itu njui twendane, nkoma yagie. Mwiko e gintu gitagwa Ubuntu. Twei Ubuntu Meru, bwegwe direction i Professor Kithure Kindiki. Bwina president kwenu, ikio gituma wone irwiro ni antu bonthe. Ikwithira kwina mwanya na bara bati na ai. Na bara ka buti you, kwithira kwina mwanya. Generation, ndijo tabu kiri uni. Kagitene kau, siasa cia Mount Kenya East ciitite na mbere kwata mwanki, uria kwithirite kuri na bara nabo baithirite bakiendikithia kirima gwaturanua, indi bangi bakimeneria ndwaria ii bagiciita siasa cia mpatho. Indi mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East na uri mutongeria wa kiama kia NOPEU naitite na mbere kuria akari gwikira latirine uriti ngugi bwa atongeria. Ningi baithire bagitegera ni maendeleo maendeleo yariku yakinyite matura mbere bataethira bakithurana kiri kithurano kinene 2027. Ningi agite na mbere kuringira ndebe munini wa rais Professor Kithure Kindiki, na aria mubunge uu aitite na mbere gutariria mirandi ya thirikari nene iria yirikitie kwithira igikinya kathetune ka Meru kwithira iri kiguni kiri Ameru. Riboti ithuraniri na igitarirwo ni Mwende Olaiboni. Mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East na uria ni mutongeria wa kiama kia NOPEU Mpuru Aburi, na anyuirite kamwana wita na mbere kugwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto na munini wawe Kindiki, agitariria mirandi kathumba ya witi na mbere iria gicigo mbunge kii kia Tigania East kionete kuumania na thirikari, akiuga ati umba wakarukwa thani iria akari ba Tigania East bakurira. Ruto siwaambia kwamba utoke serikali ambayo inakupatia projects, uende kwa serikali ambayo unajua ni ile kitu. Sisi tuko tayari kupata serikali, kufanya kazi pamoja na serikali. Number one, barabara ya Mikinduri, kuna kila kitu, contractor esetile akiruta ngugi ya kila. Number two, barabara ya KK Mwene, mucii mukuru KK Mwene, Mikinduri Girls, Mwakabiti, nianengerwe mbeca, ikirutha. Barabara ya kuma Kiondo kwirama Thitu, Mwaka Mutati, Kindene Tenda. Barabara ya Karama, Baranga, Karasi Road. Already, ni kwa mpango ya thirikari. KMTC irecwirwe igiita ria Karuri, igiita ria Tomongo, igiita ria Kirao, igiita ria Kabiambia. Right now, Kamisio, ngaruga wa Kirao, ndamiakire, already ndio nigenda, ana wa Tomongo. AP Sports Center kwa Chuma, ni kuendelea. Affordable houses cia 810 million, twacigire Joshua, leta siasa na kotine, tumeleta gari ya Bakari, imekuwa polisi. Ni miario wa Timbaru ni mumbunge wa Buuri Mugambi Rindikiri akiuga mirandi iria wita na mbere maturene yumanitie na thirikari. Ile serikali ambayo tunaishikilia na ile ambaye imetusaidia kimaendeleo. Wale ambao wanasema hakuna kazi inaendelea. Nimeona kiongozi moja ambaye anaomba kiti ya gavana, anasema hakuna kitu maendeleo inaendelea hapa Meru County. Hakuna maendeleo inaendelea katika Kenya hii. Sasa nauliza, huyu mtu ako na macho kweli, ndugu zangu? Huyo mtu ako na macho? Akuje hapa, aone KMTC inaendelea hapa. Aone soko inaendelea hapa. Barabara, aone inaendelea hapa. Aone wajumbe wako hapa kuja kuchangia. Waone stima inawekwa. Waone hospitali zinajengwa. Lukia Aburi na ukiririte wari ngavana wa mbere Meru Peter Gatirau Munya, na ni kirakua siasa cia mutongeria uu ni cia irumi, akinyuira kamwana utiila Meru bata wa muteone jwa kuthura mutongeria uu uti ngui aritite. Kethira ukara kura cietu, turia miaka 10 wi muyumbe, ugathutheria. Turakua kwawe. Kethira ukara kura cietu, turia wi gavana, miaka 10, ndio. Turia wi super minister, tena miaka 10, ndio. Ankwenda kwira Munya nareke na andu, nontu number one, ari ara kanisene akirumanaga, na turi ati na maendeleo. Kimwe igita ria kurumana rirathirire. Na ngikwira, nkienda kwira twakwania. Na mpuru no wira twakwania, inya kwa uui noko kana. Kiripotera Meru TV kuuma Tigania East, mbitawa Mwende wa Laiboni. O riria nabo vinara ba upinzani baitite na mbere kwibangania nontu bwa kithurano kia rais, ni kwithirite kuri na kuloterwa kiara kwa wari Rais Uhuru Kenyatta ati niwe ukusponsor siasa cia Linda Mwananchi. Narua akiaria ari Kitale, kiri kaunti ya Trans Nzoia, na maritie miario ii akiuga ni ngutu ntheri itina ikinyiro, akiuga Akenya nibo bakathura atongeria bao, na Akenya batikinyirua kuthura utongeria bubui. Mtu yeyote ambaye anaweza kutoa hiyo haki ambaye ilipiganiwa na jasho na damu, aseme sasa ati hatuna haki ya kusimama pahali popote ambapo mtu anataka. Tunaelewana? We are a democratic society, and those democratic ideals were fought for hard by the man, amongst others, who we honor today. Na hatuwezi kukubali turudi nyuma. Mtakubali kurudi nyuma? Mtakubali kurudi nyuma? Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto, ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni. Jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa, tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba, nikapewa. Ama ni namna gani? Na watu wasiseme ya kwamba yale ambaye nasema mimi naingilia siasa. Mimi sina haja na kiti yeyote. Tunaelewana? Mimi nashukuru Mungu kwa ile miaka amenipea kuwa kwa uongozi, na nawashukuru Wakenya kwa kunipatia hiyo nafasi. Kungi naku, mutongeria wa DCP Rigathi Gachagua nawitite na mbere gutambia siasa cia uregana thirikari ntere cia Kirinyaga, agita na mbere kumeneria utongeria bwa Rais William Samoei Ruto. Ningi kumeneria biama bira akuuga ni bagukundira kaune kamwe na Rais William Samoei Ruto. Ningi agita na mbere kuringira debe ni bara asiasa barungamaene na kiama ki kia DCP. Mimi nakuja hapa Kirinyaga kutangaza nikiwa nyumbani ya kwamba Kasongo tumepanga vile ataenda nyumbani, na mwaka ujao tutamfukuza, lakini ameambiwa ndio apate mwanya ya kurudi, lazima agawanye kura ya Mlima Kenya, na hatuwezi mkubalia. Anatumia Soprano na Ruku ati watoe Wameru na Waembu kwa Mlima Kenya. Wameru na Waembu wamekataa, wamesema mlima ni kitu kimoja. Hapa ameweka tu vyama ndogo ndogo, tu vyama ya wheelbarrow, agawanye mlima na agawanye kura yetu. Munakumbuka watu wetu, mwaka wa 1992, Rais Moi aligawanya mlima, Kibaki akasimama, Moi akaleta Matiba, tukagawa kura yetu. Kura ilikuwa mingi kuliko ya Moi. Moi akarudi akatuketia miaka 24. Sisi tumesema mlima ni moja, na Waembu, Wameru, Wakikuyu, sisi ni kitu kimoja na hakuna mtu anaweza gawa mlima. Riboti iyo yatwike break yetu ya mbere kiri metha ii ya nteto. Ugaita kuraya, ni tucokerete na yangi yaria tukubanganiritie. Yes, sir. Odi, odi, odi. Antu betu Meru County, Tharaka Nithi County, Isiolo County, na kinya Embu County, ntura iria cionthe ciithiurukiritie. Ituri bionthe bia nthi biria biumaga ruo, nkuja na nteto ciri na murio ta matanta ja macono ja giempe kia uki. Atia, gwe ukwenda kwithira wi na mantu ukwenda kumenyithia antu? Nukwenda truck kana ngari ya road show? Aja nio turi. Nini wewe, ariria ntura, ndongo na ndongo, antu bakwigue, warie ta nkungi maugene atiri, gwe ukwenda kugiria cukuru yaku, gwe ukwenda kuthithia road show, kana kiatho kiria kionthe ukwenda, gikwenda sauti inene, ni atiri, aja turi na ngari ya road show, iria tugukunenkera na maguri jaria ja kuguna muhuko jwaku. Na kinya wenda tukwejania amwe na muugi kana na MC. Sound iria iri aja ni iria itionekete kairi kuuma nthiguru irombwa kuuma igita ria baroti kuja igita ria banu mwanka gucoka kwa Jesu. Rungu rwa iria, iguru ria matu na kinya manga nyoni na nthi njumo gutoneka ingi ta iji. Thimu namba 0725 170 744, withire ugicigwatira ngari yaku ya road show na kinya ukeja kwithirwa wina kiatho au nja, nio turi turi akui nagwe. Ta ritho na gutu, nini wewe? Twirigane. You can read about it in the Daily Express. Express. Taka mkwanja, tatua mfuko na biashara. Shinda times 5,000 your bet every 20 minutes. Ukicheza na 20 bob, unavuna 100,000. 40 bob inakupatia 200,000. 100 bob inakujenga 500,000 shillings. Na si cash pekee, bidhaa za kazi na nyumba, air fryers, juicers, smart TV, fridge, cookers, car wash machines, cake mixers, motorbikes, washer and dryers, Skygo tuk-tuks na Marutis zinashindaniwa kila siku. Ni rahisi, ingia kwenye paybill 440 440 ama 150 150, account Meru. Cheza na 20 shillings to 2,000. Changamka, kamata mkwanja na bidhaa, hesabika kama bingwa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the GRA. Anga uramenya nimbi ikarikaga riria turatura nduji cia ruko kuuma micii yetu, industries, kana nyombene cietu cia biachara? Sewage itiritagwa atia kuuma kiri nduji cia ruko mwanka gukembwa? Ika nduji intheru iti na ugwati kiri muntu kiumbe kana riera? Gwatanira na Meru TV kiri rwaria rwa Power na Engineer Philip Gichuki, CEO, Tana Water Works Development Agency. Tuthujiko ni rugendo rwa gukembura nduji cia ruko. Ni Jumaine ya ntariki 25 cia mweri juu, kwambiriria thaa 2:30 cia ugoro mwanka thaa 3:30 cia utuku. Ugakurukirwa. O kairi ni bwega mono nontu bwa kuthura metha ii nteto. Twambiririe na yaigie mikora siasene. CS wa karia budene Onesmus Kipchumba Murkomen agite na mbere kwolotera kiara rutere ruregana na thirikari na vuguvugu ya Linda Mwananchi, akiuga upinzani nibo bakurira thanine imwe na mikora. Uria nabo atongeria ba upinzani baithirite bakiuria rwang'i rwa ukaria bwa ndene kwithira ruri na uciathi. Ningi, bakiuria Kipchumba Murkomen uri CS wa ukaria bwa ndene gutigira nabo maabisa ba ukaria batigutumika bubui gisiasa, ni bongwa bara nabo bakuringira ndebe thirikari Rais William Samoei Ruto. Ningependa tu kuwahakikishia Wakenya mkiwa hapa Belgut ya kwamba taifa letu liko salama. Usalama wa nchi iko thabiti. Mheshimiwa Rais amehakikisha ya kwamba Kenya yetu iko salama. Sisi ambao tuko katika idara ya usalama tunaweza kuwapatia habari kamili ya kwamba hapo awali ile shida tulikuwa nayo ya banditry, ya mambo ya terrorism, ya mambo mengine ya robberies, tumeweza kudhibiti nchi yetu na nchi yetu iko salama. Msisikie mahubiri ama wahubiri wa uongo ambao wanataka kuleta uhasama katika taifa, wanajaribu kuongeza chumvi, mambo ambayo wao wenyewe ndio waanzilishi. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba tuko na taifa moja na lazima tuheshimu taifa letu. Wakati rais alichukua uongozi, tulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendeshwa kupitia wizara ya usalama, lakini tangu Profesa Kindiki akuje na mimi nishikilie baada yake, mmeona hakuna hizo maneno ambayo tulikuwa tunaona katika uongozi ule uliopita. Na mimi nataka niseme, hata wale wanasema mambo ya wahuni, I want to say kwamba taifa letu liko salama, viongozi wetu wengi wanapenda amani, ila kuna wachache ambao wanatumia wahuni katika mikutano yao. Mimi nataka kushukuru Inspector General of Police ya kwamba sasa ameweka mbinu mpya ya kuhakikisha tukipata ripoti ya wahuni kwenda mikutano, wanashikwa kabla hata mkutano hujafanyika. Ya pili, ningependa kuwaomba wananchi tuweze tuwakane viongozi ambao wanatembea na goons. Kiongozi yeyote mwenye hajui kufanya maendeleo kama Nation Koech, kiongozi ambaye hajui kuita watu na kufanya maendeleo na kukaa na watu yake kama huyu Nelson Koech, huyo kiongozi msiende mikutano yake. Na nimesema ya kwamba si lazima wananchi waende mikutano yote. Kama kuna viongozi kama wenye tumewaona tayari, wale wakipanga mikutano wanapanga tu na wahuni. I want to advise the people of Kenya that you don't have to go for those rallies. It is not a must to attend those meetings because people who are organizing violence are not allowed to have an opportunity to waste the time and punish the people of Kenya. Tutegere igie ayuthi na gukiria ciewa bia ayuthi. Nare MCA wa Athwana Jim Muchui aitite na mbere kuthuranira micindano ya mubira jwa maguru gatigati ka mbeu imbithi ntere cia Athwana, iri njira ya gukiria mbeu mbithi, kubokiria inya ciewa biao na gutigira nabo ni baguciebania na unyui bwa nchobi na utumiri bwa ndawa cia mbugita. Kabisa. Kwithira twina kaanya ka ucemania tukaia vijana ba Athwana, tuya tu socialize, tucetha turi amwe, tukurie talent cietu na njira ya michezo. Na ibo yaki mheshimiwa anafanya kazi nzuri, apart from development iria ingi ya kubuithia Athwana. Tunashukuru kwa sababu ya kutukumbuka tukaria vijana ba Athwana. Ba turi antu ba anaka, itukwona bubwaya, amba ututethia, ni amba uturita kuraya. Lugirira michetho, mheshimiwa akwaparetete, ni ututethia inya kwithira batu na arora tutikurira na ara kithagene, ni ututethia inya kwithira inya interact na antu amaingi ya nchobi na mbi na mbi na mbi. Ni itukunkatha ara ruru, na mantu yakara boya, na itwirigirite mheshimiwa kwi reward twirigirite. Na ki timu cionthe ikwona twiraniritue au, turi antu ba Rwanda, twiritwe na inya, na inya, na inya kabisa. Ntura iria iti na clubs ya antu ii cia volleyball ka football, ninawaomba bombe ucamanakia, bachetha bari amwe, nontu mantu jaya jetukinyirira through groups iu twinacio, tukaria vijana, twatane, antu bia form clubs. Mheshimiwa natutwaniritie mantu jameya na ako na good ideas na tunapenda hiyo. Vijana wetabo bakilwa bathwana, twinthe tukurwe turi amwe tukaria antu babaithi. Angucokeria mheshimiwa nkatho na timu iria ingi itukwire kwithira ikibanga ka tournament ka, bendelee na njira iu, na njira iu ikethira itukuria ntura ii yetu ya Rwanda. Michetho ii nututethia bunene kabisa gukuria talent cietu, na kinya baatu twichetachetha tukura, itugwikira bara bangi morali, bara bari nthi yetu, bakura tukaria role models, so bakura bakiatite kuria tukuthithia, na batithe bakiuria nchobine kana mantune aria yangi atikufaidi vijana. So, inatufanya to grow morally na hata ile socialization. Nio riboti ikaethira itukinyithia muthia jwa yara tukumang'aniritie kiri metha ii ya nteto. Indi ugaeta kuraya, lakini mbere buru ka ngucokere nkatho cia mwanya, ni bwega nontu bwa gututhura na gututhingatira kiri mitandao e kinandi kwamukira nteto buri gutunduka kuma ndena o ndena, guntu o guntu. Ni mbitawa Kabwe Mutharimi. Gitumi gia ukuromba ukanyogoria mutambo, nontu juthingatite ni mubango jwa Rumuri rwa siasa, ureteri ni Njeri wa Cheupe, na aria narua ni gutegera ngaokano ya biama, especially Mount Kenya. Ilikanwe Ndindi Nyoro, uri mubunge wa Kiharu, narikitie kuruguria kiama kiawe, nwe ari party leader, na no agwita na mbere gutambia nkuma cia kiama kii, ningi akiuria bara nabo bakaethira bakirwira iti bia gisiasa gukurukira kiama kii. Kii ni kimwe kia biama bira, nabo bara bari kiri DCP batongeretwe ni Rigathi Gachagua, inya rio seneta wa Kiambu, Kathang'wa, baitite na mbere kuolotera biama bii bakiuga nabio ni tugunia. Indi tukethira tugitegeera nukulikana matheta ya ruarua ya JR Marete yaigi zoning county ya Meru. Ii cionthe iri ngaokano cia siasa, ningi mbumburano ii, nthande ii, ni kumurika na inya mantu ya witi na mbere. Kwingwa kwa mawira ni kathetune ka Meru yara yeani ni atongeria kuuma mashinani mwanka kiri rais. Gwikira latirine uriti ngugi bwao, ningi gutigira nawe uri muringi kura na uri mutegeri wetu nugukenera debate ira ikaithira nio ni uga mbuge aria mbarie nkirano cia gisiasa. Ngukwendera igita ririega ugite na mbere gucionera mwanya.